Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est un plaisir de vous voir et de vous rencontrer. Bienvenue dans notre chaîne Biola Facile. اليوم بإذن الله غنشوفوا شنو هما les tubes de prélèvement sanguin وباياش كيتميزوا وعلاش اون دي كولور ديفيرون وشنو هي لا ماتيير المكونة ليهم. تو سا غنشوفوه اليوم ان شاء الله في هاد لا فيديو. المطلوب منك انك تركز معايا مزيان واي معلومة خديتيها جديدة حاول انك تنوطيها. Avant de commencer, on va savoir qu'est-ce que ça veut dire le sang. Donc voilà la définition de sang. Le sang est un tissu liquide qui circule dans notre corps grâce au vaisseau sanguin. بمعنى أن الدم هو واحد النسيج أو واحد السائل اللي كيدور في الجسم ديالنا بواسطة العروق الدموية. دابا غنشوفوا شنو هي la composition de sang. Donc le sang est composé de 55% de plasma, 1% de globules blancs et de plaquettes et 44% de globules rouges. C'est ça la composition de sang. Voilà, maintenant on va savoir quel est le rôle de sang. Voilà le rôle. Donc le sang joue un rôle essentiel dans le transport de l'oxygène, des nutriments, des anticorps et des hormones. بمعنى أن الدم كيلعب واحد الدور رئيسي في النقل ديال الأكسجين، ديال لي نوتريمون، ديال المضادات الأجسام et les hormones. Alors, on a connu qu'est-ce que ça veut dire le sang, sa composition et son rôle. Maintenant, on va détailler qu'est-ce que ça veut dire ou la différence entre le plasma et le sérum. Bon, le sérum est un liquide dans le sang obtenu après la coagulation de sang après la centrifugation. بمعنى أن السيروم هو واحد السائل مكون أساسي للدم كنحصلوا عليه من بعد عملية تجلط الدم اللي هي لا كواغولاسيون دو سون. بيان سور كنحصلوا عليه ابخي لا سونتريفيغاسيون اللي كنسميوها بالعربية عملية الطرد المركزي. سي سا لو سيروم. Et le plasma est un liquide aussi de sang obtenu maintenant lorsqu'un agent anticoagulant est ajouté. Et bien sûr كنحصلوا عليه من بعد عملية الطرد المركزي. هي واحد السائل أصفر اللون كنحصلوا عليها ملي كيكون عندنا واحد العامل اللي مضاد لتجلط الدم، مضاد لعملية تجلط الدم، وكنحصلوا عليه بيان سور من بعد عملية الطرد المركزي. فوالا دونك سي سا ان شيما كتبين لينا شنو هو لو سيروم، وهذه واحد الشيما اللي كتبين لينا شنو هو لو بلازما. بيان سور il y a des points communs entre les deux. Voilà le caillot et en bas on trouve les cellules rouges. Alors d'abord ندخلوا شويه المعقول. On va détailler sur les types de tubes sanguins. Donc on va savoir pourquoi on des couleurs différentes et شنو هي الماتيير المكونه لكل tube ولا لكل انبوب. Donc bien sûr la différence de couleur là de coloration c'est pas juste pour faire joli. Cette différence a une signification. Et juste une remarque, on ne peut pas effectuer n'importe quelle analyse pour n'importe quel tube. C'est-à-dire ما يمكنش لينا نديرو اي تحليله ولا اي اناليز في اي انبوب بغينا. Donc on va débuter par le tube sec jaune, le tube sec rouge, le troisième tube c'est le tube hépariné et le tube EDTA, le tube citraté à bouchon bleu et le dernier tube c'est le tube à bouchon noir, c'est le tube citraté AVS. Donc on va commencer par le premier tube, c'est le tube sec. Le tube sec, il possède soit un bouchon rouge ou soit un bouchon jaune, comme vous voyez sur le schéma. هاد الأنبوبين المادة المكونة لهم هي le silice. Donc le silice هو واحد l'activateur de la coagulation. بمعنى هي واحد المادة تسمح لنا بتنشيط عملية التجلط. Le point commun de ce tube, les deux ne contiennent pas d'anticoagulant. بمعنى غياب أي عامل يمنع لنا عملية التجلط. Maintenant, la différence entre le tube sec rouge et le tube sec jaune. Le tube sec rouge, il possède seulement un activateur de la coagulation. Par contre, le tube sec jaune, il possède un activateur de coagulation plus un gel
سيباراتور ولا تيتسمى واحد الهلام اللي تسمح لنا بفصل السيروم على الكريات الحمراء. دابا غادي نشوفوا شنو هما لي زاناليز اللي تنديرو في هاد اليوتيوب سيك. غادي نبداو les analyses qui ont relation avec l'hormonologie, TSH, T3, T4, prolactine, FSH, LH, AMH. Plus, عندنا des analyses اللي عندهم relation مع la biochimie, CRP, ferritine, ASLO, phosphore et glycémie à jeun. Ensuite, عندنا des vitamines, par exemple vitamine D, vitamine B9 ou vitamine B12. Enfin, عندنا les analyses qui ont relation avec l'immunologie, toxoplasmose, rébioles, TPHA, VDRL. Maintenant, on va voir le deuxième tube. C'est le tube hypariné. Comme vous voyez dans la photo, il possède un bouchon vert. علاش سميناه لوتيوب ايباريني؟ لان فيه واحد الماده اللي سميتها ليبارين دو ليثيوم، وهاد الماده هادي الاجي كوم ان انتي كواغيلون اي كي انيب لاكسيون دو ترومبين. هاد لو ترومبين هذا هو واحد لونزيم كلي دون لا كواغولاسيون، بمعنى واحد العامل اللي هو اساسي، واحد انزيم اللي هو اساسي في عمليه تخثر الدم. غادي نشوفو en détail dans ce schéma-là. Le thrombine intervient dans la transformation de la fibrinogène soluble en fibrine insoluble. وهذا الشيء هذا il participe à l'association ديال les plaquettes ولا تتسمى l'agrégat ديال les plaquettes. l'agrégat ديال les plaquettes غادي تسمح لينا باش توقع لينا العمليه ديال تخثر الدم او تتسمى باللغه الفرنسيه لا coagulation de sang. دابا غادي نشوفوا quelles sont les analyses effectuées dans ce tube. غادي نلقاو لينوغرام اللي فيها الصوديوم، البوتاسيوم والكلور، البيكربونات اللي فيها CO2، le bilan lipidique cholestérol total HDL, LDL, triglycérides, le bilan hépatique, ASAT, ALAT, gamma GT. Enfin, le bilan rénal, les créatinine, l'urée, l'acide urique. Et bien sûr, on va détailler chaque analyse dans des prochaines vidéos. D'abord, le troisième tube, c'est le tube à bouchon violet. Le tube qui contient un anticoagulant, mais cette fois il s'appelle Udutia. Donc l'Udutia, l'abréviation de quoi? L'abréviation de thyline diamine tétraacétique. L'anticoagulant, leur rôle, il empêche la coagulation de sang par la liaison avec le calcium. بمعنى هاد لونتيكواغيلون كيترابط لينا مع لو كالسيوم، داكشي علاش لوديتيا تنسميوه ان شيلاتور دو كالسيوم. Maintenant, quelles sont les analyses réalisées dans ce tube? Les analyses effectuées dans ce tube, ce sont des analyses d'hématologie, et plus précisément NFS, c'est une numération de formules sanguines. Le groupage de sang باش نقدروا نعرفوا الفصيله ديال الدم. لو فروتي سونغان، هاد الفروتي سونغان تسمح لنا باش نكونفيرميو الريزولتا ديال NFS. l'hémoglobine glyquée اللي هو الخزان ديال السكر après 3 mois. et enfin تلقاو l'analyse ديال الراي. دابا غادي نشوفوا le quatrième tube, c'est le tube citraté. alors le tube citraté عنده واحد البوشون اللي هو كما تتشوفوا معنا بلو. لونتيكواغيلون اللي تيميز لينا لو تيب سيتراتي سميتو لو سيترات دو صوديوم. جوست اون ريمارك كو هاد لو تيب سيتراتي او مومون ديال البريليفمون ما تنستعملوش لو غارو. هاد لو غارو هذا هي واحد الصمطه تنديرو على الدرع ديالنا
باش نضغطو على لي فيسون سونغان. هاد لو تيوب سيتراتي تيتميز بواحد ان تري دو رومبليساج. هاد لو تري هذا بور ريسبكتي لا كونتيتي ديال لو سون بريلفي. كما تتشوفوا معنا في الصوره هذا هو لو تري تيتسمى اوسي لو 2 سي سي. دابا غادي نشوفوا شنو هما لي زيكزامان رياليزي في هاد لو تيوب سيتراتي. تلقاو لو تي بي اللي هو لو طون بروترومبين، تي سي ا ولا تي سي كا. هاد لي دو تنديروهم فاش يطلب لينا الميدسان نديرو شي اوبيراسيون، ولا الا كان عندنا شي بيبي صغير بغى يدير لا سيركونسيزيون ولا الختان. من بعد تلقاو دي ديمار، لا فيبرينوجين، et enfin dosage ديال لي بلاكيت. اون فوا هنايا dosage ديال لي بلاكيت تلقاو ان اف اس لي بلاكيت ديالنا انورمال، تنشدو اليوتيوب سيتراتي باش نكونتروليو واش لي بلاكيت ديالنا سور ناقصين في لو سون ديالنا ولا لا. maintenant غادي نشوفو le dernier tube, c'est le tube à bouchon noir et appelé aussi le tube AVS. L'anticoagulant ديال le tube VS c'est le citrate de sodium. Cet anticoagulant est utilisé seulement pour la fixation de calcium. Le caractéristique de le tube VS ne pas conservé. Et maintenant, après l'utilisation dielo, le tube. Par contre, les autres tubes, de la conservation dielhom, le réfrigérateur ou la congélateur, pour contrôler le résultat d'IANA. Maintenant, nous allons quelles sont les analyses réalisées dans ce tube. On a seulement une seule analyse, le VS, c'est la vitesse de la sédimentation. باش نقدروا نعرفوا واش عندنا l'inflammation ولا لا. Ou la vitesse de sédimentation, c'est-à-dire la sédimentation ديال les globules rouges. Bon, غنديروا واحد petite conclusion بسيطة على شنو شفنا اليوم. On a vu quels sont les types de tubes sanguins. Et bien, le tube sec, on a dit que le tube sec contient un activateur de la coagulation, ce qu'on appelle le silice. Ou le tube هذا ما فيش un anticoagulant. وشفنا la différence entre le tube sec jaune et le tube sec rouge. Le tube sec rouge contient un activateur de la coagulation et le tube sec jaune contient le même activateur plus un séparateur ou la واحد gel séparateur. Bon, بالنسبة les analyses اللي كنديرو في هذا لو تيب هذا كنديرو لي زاناليز تو سكي ايمينولوجيك كوم لو توكسوبلازموس، تو سكي بيوشيميك، تو سكي هرمونولوجيك. فوالا شفنا ايضا لو دوزيام تيب سي لو تيب ايباريني اللي كيتميز بواحد لونتي كواغولونس كون ابل ليبارين دو ليثيوم اللي كيمنع علينا لاكسيون دو ترومبين. شفنا لاكسيون ترومبين اللي هو واحد لونزيم كلي بور لا كواغولاسيون. شفنا قلنا بان الترومبين كيدخل لنا باش يحول لنا الفيبرين لاغريغا دي بلاكيت. شفنا هادشي كامل. شفنا ايضا لو تروازيام تيوب سي لو تيوب ا بوشون موف، سي لو تيوب او دي تي ا اللي هو تيوب خاص بلي زاناليز ديماتولوجي كوم لان اف اس، فروتي سانغان، غروباج سانغان اكسيتيرا. وقلنا بان كيحتوي على واحد لونتي كواغولونس كون ابل لو دي تي ا اللي كيمنع علينا لا كواغولاسيون دو سون بار لا ليزون افيك لو كالسيوم. Et شفنا لو quatrième tube c'est le tube à bouchon bleu اللي هو tube citraté qui contient le citrate de sodium واللي هو خاص بلي زاناليز d'hémostase comme le TP, des dimères, fibrinogènes, etc. Et le dernier tube, je le tube à bouchon noir, le tube AVS qui contient aussi le citrate de sodium et qui est spécialisé pour mesurer la vitesse de sédimentation. بون هذا هو الفيديو ديالنا اليوم. كنتمنى انه يعجبكم الشرح ديالنا، و الى عجبكم لا فيديو تابوناو في لاشين عندنا وفعلوا الجرس باش اي جديد واي فيديو تاع جديد يوصلكم. والسلام عليكم ورحمة الله.